bobuyile ecaweni lecawa siyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ngoyena umuntu esiyenzele yena lecawa icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke ngoku icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje nase-ofisini yakho uThixo ukhona ukhona nasendlini yakho ukhona nasemotweni yakho ukhona nasegadini ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga ababantu balala kopipe ukhona kula pipe uThixo mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo asiyithabathe ithuba ke sibulise kumntu wonke osibukeleyo kwindawo zonke enisibukelene kuzo bazalwane sibulise kumntu wonke osimameleyo kwindawo zonke nesimamele nikuzo bazalwane masibulele ke ngokuba niphinde nasijoyina namhlanje kwicawa yabantu abangacawiyo igama lam ndingusihle bonani andihamba ndedwa ke ndihamba nalo mphezulu bawo masibulise koomama utata ubhuti nakwindangalini nakuyo wonke umntu osibukeleyo ngale mjika yelanga yanamhlanje ngelihle livukele uthi uKristu amen igama lam ke ndingu-Anele okamnguni sithemba ukuthi sawuhlala songede ifikelele ixesha lethu lokugoduka sesenze njalo ke bawo besicela ke uselusivulele inkonzo namhlanje masithandazeni yisewe inkosi yethu enguYesu Kristu Thixo wethu Thixo onamandla wonke Thixo weziqu zethu Thixo wokhokho bethu Thixo wabazali bethu siza ke kuwe ke Nkosi olungileyo siza kuwe ke nithethele kwethu ngale njikalanga yanamhlanje sicela Thixo wethu olungileyo usixolele iziphoso zethu usixolele amatyala ethu Thixo wethu olungileyo sithi kumandla amakhulu xa siqala lenkonzo sicela ke Thixo wethu usuqale nathi Thixo olungileyo Thixo namandla amakhulu Thixo namandla amakhulu yonke into esiza kuyithetha apha ibe ifukanyelwe nguwe Thixo wethu olungileyo Thixo namandla amakhulu sazi Thixo wethu olungileyo ukuthi Thixo namandla amakhulu simanyelwe Thixo wethu olungileyo nazindlebe Thixo namandla amakhulu ezilangazelela ukuva wena Thixo wethu olungileyo indlebe Thixo wethu olungileyo ezixakekileyo Thixo namandla amakhulu indlebe Thixo wethu olungileyo ezikulambeleyo Thixo namandla amakhulu sincede ke Thixo wethu olungileyo usinyashe ngomoya wakho Thixo namandla amakhulu onamandla Thixo olungileyo Thixo namandla amakhulu ubuye thina umva Thixo wethu olungileyo kwenzela ukuthi kwande wena Thixo wethu onamandla amakhulu Thixo wethu olungileyo sikubeka kumakhaya onke Thixo wethu olungileyo ezindleleni Thixo wethu olungileyo ezintolongweni Thixo wethu olungileyo ezibhedlele Thixo wethu olungileyo kwindawo zonke Thixo wethu olungileyo esingafikeleleyo kuthethi kuzo thina Thixo namandla amakhulu uhlale apho njengobuthixo wakho Thixo namandla amakhulu siyakuthanza ke Thixo sikuthembile ukuthi uyazenza izicelo zethu ngoKristu Nkosi yethu amen amen Bawo wethu osezulwini mani
ubuso malubekho kuye kuyisema kuye uyesu Masibulise ke umuntu wonke osandula ukusijoyina. Sinamkele abazalwane, icawe yabantu abangacawiyo ivuliwe ke ngoku sesikweni. Ukuba ke awukanikeli, siyacela abazalwane into yokuba unikele. Umnikelo wethu ke ulula kakhulu ukuba awukamcofi usubscribe. Sicela ucofe usubscribe ke. Uba uyakholwa ile nkqubo ungalibali ukucofa like, ungalibali futhi ukushare le nkqubo, ucofe la qhosha likashare. Uzuthi ke mhlawumbi xa uhamba indawo zakho xa kufika ke ixesha lokuba uncokole into yoba wena ubukela ntoni xa ubukela uYouTube, uthi icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ngentsimbi yesihlanu rhoqo ngecawa, ihamba kunye nam. Ngamanye amathuba ke ndihamba nalo mkhosi. Uthini baba xa Xa behamba behamba indawo zabo? Xa behamba indawo zabo bangalibali. Ichazi icawa yabantu Nkosi yakho. bawo ke sesizawuya nasemazwini ke bawo. Yebo, baba. Sizawuyaphi namhlanje? Bawo sicela abantu basilinde okokuqala kule ncwadi yendumiso isahluko ngu-30 ivesi leya yeshumi nale yeshumi elinanye. Indumiso chapter 30 verse 10 and 11. Eyesibini ke yanamhlanje sibetha ngo-2 by 2. 2 by 2. 2 by 2. 2 by 2. Eyesibini ke namhlanje siza kuyifumana kule ncwadi yezenzo, izenzo zabapostire, umsebenzi wabathunywa, isahluko sesiya sethoba, ivesi leya yesithandathu, izenzo chapter 9 verse 6 emveni kwale ingoma.
Masifumane ke ilizwi lethu lokuqala libhaliwe kwincwadi yeNdumiso ngesahluko sama-30 phantsi kwesihloko esithi umbongo ngenxa yokusindiswa ekufeni, umhobe, ingoma yokusungulwa kwayo indlu ekaDavide. Indumiso chapter 30 siya qala verse 10. Umbongo ngenxa yokusindiswa ekufeni, umhobe, ingoma yokusungulwa kwayo indlu ekaDavide. Verse 10 ke ufundeka ngolu hlobo: Yiva Yehova, undibabale. Yehova, iba ngumncedi wam. Wakuguqula ukulila kwam kwaba kukuqamba. Wandikhulula ezirhweqayo, wandibhinqisa uvuyo, ukuze uzuko lwam luvume ngawo lungathi cwaka. Yehova, Thixo wam, ndiyakubulela kuwe unaphakade. Siye ke kwilizwi lethu lelesibini lanamhlanje, kwincwadi yezenzo zabapostile ngesahluko sethoba phantsi kwesihloko esithi inguquko kaSawule eDamasko. Izenzo chapter 9 siya verse 6, inguquko kaSawule eDamasko. Ifundeka ke ngolu hlobo: waza egubha eqhiphuke umbilini, wathi, Nkosi, ufuna ukuba ndenze ntoni? Yathi inkosi kuye, vuka uye ungena emzini lowo woyixelelwa into omelwe ukuyenza. Eli lilizwi lenkosi. Nkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Amen.
Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Yebo baba. Kulo 2x2 ke bawo. Awu 2x2. Lo 2x2 bawo. Siqala kwincwadi yendumiso bazalwane. Kuyi chapter 30 verse 11. Waguqula ukulela kwam kwaba kuqamba. Wandikhulula ezikrwexayo, wandibhinqisa uvuyo. Kuthiwa ke bawo lo mobe ingoma yokusungulwa kwendlu. Awu Nkosi yami. Le ingoma kaDavide le. Kuthiwa apho ke bawo
kuthiwa apha kule kwesahluko sisifundayo. Abantu ke abazazi ingcono izibhalo ndiqinisekile into yokuba bamela nokwazi isizathu sokubhalwa kwale ingoma. Kodwa ke sawubambelela kulaa ndawo into yokuba le ngoma eyokusungulwa kwethu. Ngosiyami. Xa kusungulwa indlu okanye xa kukho indlu ekumele kungenwe kuyo, kubakho indlela ende eye yahanjwa phambi kokuba kufikwe kule imeko yokumiswa kwendlu. Ngosiyami. Kuye kuthi ke xa iqala ukuwa inkwethu emehlweni kubonakala into yokuba le nto yokumiswa kwendlu iyenzeka ngokwenene nangokwenyaniso. Kubekho ukuhlala phantsi nokucinga indlela ehanjiweyo sesizoba lapha nje. Ngosiyami. Mhlawumbi kufike neengcingane zokuba ndandikhe ndangumntu ongcucalazayo engenayo nendawo yokuhlala. Indawo yokuhlala. Mhlawumbi kube khona into yokuba nendawo endandihlala kuzo kokungcucalaza kwam zazinalo nethontsi ngenxa yokuba ngoku uyabona into yokuba izinto ingangathi ziyalunga okanye le indaweni kuyo kukuqala kokulunga kwezinto. Ngosiyami. Ude ucinge nemithandazo ibikade uyiphosa kuThixo apha ebudeni bendlela. Nkosi. Kuthiwa lo mhobe okanye lo mbongo wenzeke emveni kokuba lo mfo ebona into yokuba ude wasindiswa nasekufeni. Kuleqweni zintshaba wancedwa nguThixo ngoku ekuhlaleni phantsi abone ifoundation uba kwenziwa yona isima, kuthi qatha apha entloko into yokuba bekungamelanga into yokuba ndibe lapha ngokuba utshaba belunamandla ukogqitha. Kodwa ngoku ndikule ndawo, ndinendawo mhlawumbi eza kubizwa into yokuba le yindawo yam. Ngoko kuthi qatha into yokuba ndisuka kude kwakunye noYehova uThixo. Silapho kuloo nto ke ngokubawo. Sisekuhlaleni, hlale phantsi kuchipha izinyembezi kodwa kube kulunga ngelo xesha, ngoba kuyenzeka mfo kaMnguni sele izinto zakho xa ziqala ukudubula uhlala ujonge emva into yokuba bendingacingi into yokuba ndingakuyo le ndawo. Ngosiyami. Ngoku lo mfo uthi akujonga le ndlela asuka kuyo aqonda into yokuba ngoku ndikwinqanaba lokuba mandiqambe ingoma zovuyo, ngoba exesha elide bendimane ndikhalela kuThixo, kodwa ngoku iinyembezi zam uThixo uye waziguqula. Ndingumntu omane ejonga abalise into yokuba ubuhle bukaThixo buyamthatha umntu ebugqwayibeni, bumthathe bumbeke kwindawo yakhe. Bantwana bahle bakaThixo, uthi ngenxa yokuba bendisonqena into yokuba umqolo ube phandle ngendlela yokuba nothathatha angaboni into yokuba yindawo yokudlalela, ndombathe iingubo ezirhwexayo, kodwa uThixo ufikelele kwixesha lokuba azithathe ezo ngubo ezo anombathise okanye andibhinqise iingubo zovuyo.
silapho kuloo ndawo. Ngoku uthi akujonga lo mfindo yokuba kwezi zinto zingaka ezenzekileyo uthi ndiyakulidumisa igama likaThixo kude kube ngonaphakade, ngoba kwakufika ukuguquka kwezinto, izinto ebezikade zenzekile ngaphambili ibanga ngathi bezikulungiselela elithubo kulo bantwana bahle bakaThixo. Ngoba mfo kaMnguni ngeyona njeba mhlambe sisondela kubantu abombethe impahla okanye ingubo ezirhweqayo, bantwana bahle bakaThixo, sithi liyazithuba lokuba uThixo ayivi into yokuba wena awunandawo yokuhlala, akufumanele indawo yokuhlala uThixo. Nkosi yami. Ngoba yona ibande indlela ekufikelela empendulweni zikaThixo, bantwana bahle bakaThixo, kodwa yakufika impendulo kaThixo yonke indlela ibinde ubungayiqondi ngaphambili. Kucaca ngoku into yokuba uThixo ebekulungiselela elithuba, liyeza elakwithuba kwakunye noThixo. Nkosi yami. Ungayeki ukwenza ubuhle obunikwe nguThixo, bantwana bahle bakaThixo, ngoba lo mfo uthi kwezindlela zonke zokuleqwa adalekwe nangukumkani baumnguni, angayeki ukuthemba uThixo. Namhlanje uzibona into yokuba iyakhina. Awunandawo yokubalekela ngoku ngenxa yokuba ubunzima botshaba bukombethe. Kunjalo nje uthi ungabheka kwecala utshaba lusemveni kwakho, bantwana bahle bakaThixo. Namhlanje sizokuthi kuzithuba lokuba uyeke ukubaleka, ube nendawo yakho apho uThixo aza kumisela khona. Waguqula ukulila kwam kwaba kuqamba, wakhulula ezirhweqayo, wandibhinqisa uvuyo, bantwana bahle bakaThixo. Kuzimini apho uThixo nawe aza kubhinqisa uvuyo. Ewe singakhala namhlanje baumnguni, singakhala into yokuba izinto azasihambeli kakuhle, kodwa kuzithuba apho uThixo aza kuguqula iinyembezi zakho ibe luvuyo. Nkosi yami. Yazimini apho uThixo azayitshintsha imeko yakho. Yazimini apho uzaba sisicaka, kuyazimini apho emveni kokuba usisigculelo, bantwana bahle bakaThixo, kuyeza ixesha apho uThixo aza kuthatha akubeke endaweni ephezulu. uDavide lo waba sisicaka ekowabo kuqala, bantwana bahle bakaThixo, edala lityalo nokulityalwa kwikhaya lakhe, bantwana bahle bakaThixo, kodwa ngenxa yamandla kaThixo athatha umuntu obesisicaka ekhayeni, amthathe amenze ukumkani wesizwe elalithenjiswe uAbraham ngaphambili. Wathi lo izaba ngukumkani uzawukhokela abantu, aguqule uThixo inyembezi, azenze ukuqamba ingoma. Nkosi. Mhlawumbi bazalwane bam abathandwa inkosi, ukulila kwakho kwanamhlanje kuzawunceda abantu ngomso, bantwana bahle bakaThixo. Mhlawumbi kukho abantu abazawubalekela kuwe besithi sibonile uThixo esebenza ngawe, bantwana bahle bakaThixo. Izinto okuzo namhlanje ibe zingcebiso oza kuthi uThixo ndimbone apha kum into yokuba nomntu ongenandawo yokubalekela uThixo uyambona. Namhlanje sizokuthi ungancami uThixo, ngoba ixesha lakho lokuguqulwa kokulila kwakho lisendleleni. Namkhulula uThixo, bazalwane, uThixo uyamkhulula umuntu. Nawe mhlawumbi ubophelelekile kule ndawo ekuyo, kodwa namhlanje sizokunika ithemba into yokuba uThixo kwizixesha into yokuba akukhulule nawe, ngoba uThixo uyamkhulula umuntu. Akukhathaliseki nokuba wena imeko yakho uyamkele, ngoba izinto baumnguni siyakwazi ukuzombatha sithi mna kakade ndiyile nto ndiyiyo, kodwa uThixo le meko noba ungayamkeli into yokuba kakade apha ekhaya thina singaba bantu banje, kuzithuba lokuba uThixo akukhulule kuloo nto. Nsuku likaThixo
luzawuvela ngawe bantwana bahle bakaThixo uzuko lukaThixo ngoba umnguni uyakwazi into yokuba abantu izinto zabo zihambe kakuhle abantu bangayiqondi into yokuba kusebenza uThixo ngoba sakubona izinto zakho oko zihamba kakuhle kodwa kuthi kwakuncedakala umntu ebebecinga abantu akanawuza kuncedakale kube lapho uzuko luzawubonakala khona into yokuba uThixo uyasebenza nakubantu abangajongelanga ntweni. Yesithi bazalwane xa sikwimeko esicinga into yokuba asiphuma kuzo sikuthemba uThixo into yokuba liyeza ixesha lokukhululwa kwethu ngoYesu Kristu ngoku nangona phakade. Amen. by 2 zakuwe ke ngokubawo 2 by 2 lencwadi yezenzo ewe bawo sahluko sesithoba ivesi leya esithandathu sizokufunda ke phakathi kwalamagama lendawo okanye kule ndima yesithandathu ewe tata vuka ndibawela nje ukutsho
namhlanje uba vuka ndinqwenela siphume naloo nto. Hawu Nkosi yami. Ngumfo lona othenjiweyo ekwenzeni umsebenzi wakhe. Hawu Nkosi yami. Ngumfo ukuba kuyaziwa ungenile kweso sixeko. Izaba sisikhalo samadoda Ewe Nkosi yami. nabantu abangoomama. Xa engenile endaweni uSawule okanye esizweni okanye esixekweni, iibhrukhwe zamakholwa ziyangcangcazela. Hawu Nkosi yami. Ngoba kufike inyoka eseleni Hawu Nkosi yami. ukukhangela nokuba uphantsi kwelitye Ewe baba. alikubhulule ikholwa. No, kusemveni bana indoda kaThixo ibithethile etempileni, Hawu Nkosi yami. bayithatha bayigqagqamisa, bayiphosa ngaphandle, bayigibisela ngamatye, Hawu Nkosi yami. yaphuma umphefumlo. Sawule ingathi wayekho nayapho, Hawu Nkosi yami. kwathathwa ingubo zale ndoda Hawu Nkosi yami. zaphoswa ezinyaweni zikaSawule. Ndiyaqonda mhlawumbi xa ebulele ikrothi likaThixo lomntu noba thathwe wabekwa phezulu. Uya ke eDamasko enolozuko lunjalo. Hawu Nkosi Uya yami. naye ezithembile. Zazi bawo. Uya namakholwa engcangcazela ngakumbi ngoba ubulele ikrothi likaThixo. Ewe bawo. Kodwa emveni okanye endleleni ebhekapho dibana noThixo okanye noYesu buqu. Hawu Nkosi yami. Wenzakala fondini ukhaba Uviko nje. uviko nje. Athi emveni ba bencokola apha ukuba ungubani wena, Hawu Nkosi yami. kwasuka kwathiwa vuka wena, kwaguquka Izinto. izinto, Hawu Nkosi yami. kwaguquka izinto. Xa okanye ngilindeni kule ndawo, Nkosi. kodwa xa uguquka izinto, uThixo uqale athethe noHananiya Hawu Nkosi yami. okanye ngaxesha linye. Ewe Xa baba. kuguquka izinto, Thixo uthetha nalo kweli cala, Hawu Nkosi yami. uSawule, Ewe bawo. kanti ngaphaya ulungisa indlela kaSawule. Hawu Nkosi yami. Ngoba uHananiya naye elikrothi enjalo, Ewe bawo. kodwa uyamoyika uSawule. Sawule. Masuke uThixo wathambisa indoda okanye inhliziyo yale ndoda Ewe emoyika bawo. injalo, ngoba uThixo xa elungisa indlela yakho Ewe Nkosi yami. uyilungisa kweli cala aphinde ayilungise nakwelinye icala. Bantwana bahle bedinga vuka ke. Vuka. Bantwana bahle bedinga andiqondi ukuba mhlawumbi uSawule ekuweni kwakhe. Ewe Nkosi Bantwana yami. bahle bedinga uwe wokuthi thakaca ngempundu phayana, umhlawumbi ukhe walala. Ewe Bantwana bawo. bahle bedinga walala, wafuneka umhlawumbi ngamanye amathuba aphakanyiswe ngaba Ewe bantu Nkosi yami. abahamba naye. Ngoba xa
kuthethwa ngokuvuka kuthethwa ngenhlobo ezintathu. Mhlawumbi xa sinokujonga ukuvuka singathi bana xa ubuwile bana nabahle mhlawumbi ubuwile uzokuphinda uphakame kuthiwa vuka. Nkosi yami. Xa mhlawumbi bana nabahle bedinga ubulele. Bawo. Xa uphakama okanye usothuka ebuthongweni kuthiwa kubana vuka. Nkosi yami. Xa okanye unoLazaro okanye uYesu emveni bana efile bana nabahle bethi okanye sithenjiswe into ethi nathi ngenye imini xana sibhubhile phofu sibhubhe sikholwa siseza kuvuka. Pho ithi loo nto bana nabahle bedinga ukubana nokuba imeko ithini mhlawumbi ukuba ufile likhona ixesha apho khona uza kuvuka khona. Baba. Ngukuvuka ke mhlawumbi lowo wesithathu. Ithi ke lento ndizama ukuyithetha uThixo mhlawumbi seyilungisile imeko yakho kwelicala, seyilungisile imeko yakho kwelicala, kodwa into ukuze ukuyibone ukubana ngenye nangenyaniso imeko yakho ivukile. Whether mhlawumbi ubusengcwabeni uxela uLazaro bana bathi bedinga sekusithwa zintsuku 4 sewunuka nonuka nabantu sebencamile ngemeko yakho, akho nomuntu ofuna ukunceda emekweni yakho bana bathi bedinga. Kodwa namhlanje sizokuthi engcwabeni lakho simile mhlawumbi ingangathi sixela uYesu esengcwabeni likaYesu okanye esengcwabeni likaLazaro, sizowuthi vuka kule meko bana bathi bedinga uzibona ukuyo. Nkosi yami. Mhlawumbi nawe ufana noSawule bana bahle bedinga ubuhamba phendleleni ukhwele ihashi lakho bana bahle bedinga abantu besiva ngawe bana bahle bedinga uthi xa ungenile basuka abantu bakhothame ezinyaweni zakho ngoba unezinto zonke bana bahle bedinga. Kodwa ekuhambeni kwexesha, ekuhambeni bana bahle bedinga kwenyaka, ekuhambeni bana bahle bedinga kwehashi lakho lasuka ihashi kuthatha nakubeka phansi mhlawumbi ukubekwa phansi kwehashi lakho ukuthi uphelelwe ngumsebenzi bana bedinga. Mhlawumbi bana bedinga ngoku uzibona ungena sidima bana bedinga, kodwa uyafuna ukubhekela ngaphesheya bana bedinga. Mhlawumbi ngoku akusekho namandla okunikela oku enjalikeni, mhlawumbi akusekho namandla oku okanye akho nesendi lena yokuthenga isepha lena bedinga. Kodwa sizokuxelela mhlawumbi bedinga uwile ehashini lakho, sizokuxelela namhlanje ukubana vuka bedinga. Kule meko bedinga ikubonakalisa ingangathi akho themba ebomini bakho, uHananiya ukulindile ezantsi, sizokuxelela namhlanje ukuthi vuka. Okwesithathu bonani bana bedinga ingangathi okanye ukhumbule uYesu xa ingena etempileni bana bedinga efika apho ukho umlwele eleleyo for 38 years bana bedinga athi bana emveni bana bencokolile asike asebenzise eligama libhalwe apha namhlanje okanye eligama sincokola ngalo afike athi vuka bana bedinga. Nawe sizowuthi mhlawumbi emekweni lena yakho bedinga ubuso uzincamile kuyo ulele bedinga uthi xa ujonga iphupha lakho ingangathi alizokwenzeka, kodwa namhlanje sizokuxelela ukuthi unikwe elinye ithuba uHananiya ukulindile ezantsi ngoba uThixo seyilungisile imeko yakho. Mhlawumbi isivi yakho bedinga wayithatha wayibeka phansi okanye wayifaka phansi bedinga kwamatrasi, sizawuthi namhlanje vuka ngoba uHananiya okanye uHananiya ukulindile ezantsi ngoba indlela yakho seyilungisiwe. Sizawuthi vuka mhlawumbi ngamanye amathuba bedinga
imeko yakho iye yathi ubana yakujika indlela oyiyo bedinga umhlawumbi awukwazi ulala ungaphathanga ibhotile yotywala umhlawumbi bedinga awuthanga okanye awukwazi ukulala ungathathanga ibhotile okanye ipilisi. Namhlanje sizokuxelela ukuthi kumeko enjalo sizokuxelela ukhona uThixo oguqula isimo somntu. Sizokuxelela ukuthi uHananiya selungisisiwe ngaphesheya. Sizokuxelela ukuthi vuka kule ndukuyo. Nkosi yami. Ngoba zikhona imeko ezithatha zisibeke phansi, ezithatha umhlawumbi ngamanye amaxesha zithatha zisibeke edolweni sithi sifuna ukuphakama singakwazi ukuphakama. Ngamanye amathuba zibe khona imeko bedinga ezithatha ingcwaba lethu zilihlune bedinga ngaphandle nangaphakathi siba sinkolonkoloze kuzo. Kodwa namhlanje sizokuxelela ukuthi vuka kulo meko kuyo. Nkosi yami. Ngoba uYesu seyilungisile imeko yakho ngaphambili. Lena wonqena uvuka kuyo uye kuyo kusasa. Ngoba uyayazi imeko yaseMzantsi Afrika injani. Uyayazi ukuthi ukuze ungene endaweni ethile funeka wazi umuntu othile. Uyayazi ukuze ungene endaweni ethile bana bahle bedinga funeka ube nemali ethile. Uyayazi bana bahle bedinga umhlawumbi ukuze ungene ethile funeka uqale uyongena eofisini ethile uvala umnyango okanye kwiBnB kulodge ethile wenzela ukuthi uzokwazi bana bahle bedinga okanye ulahlekelwe sisidima sakho kuqala wenzela ukuthi uzofumana lento uyifumana. Kodwa namhlanje uzazi zonke ezo zinto nengqondo yakho ikuxelela njalo nefacts kwaye zikuxelela njalo. Kodwa namhlanje sokuxelela ukuthi vuka ngoba uThixo okanye uYesu umlungisile uHananiya ngaphambili. Sizokuxelela ukuthi vuka ngoKristu Inkosi yethu. Amen. Amen. Babo, Tata. nanike bazalwane ngoku sisondele ekugodukeni. Kodwa ke phambi koba sigoduke babo, xa ndimamele
Kanye xa ndifunda izitekisi zombini sisele sizifundile. Kuvela into ethi uThixo uyawavelela amajoni. Nkosi yami. Ngoba sincokola ngamajoni ngamajoni akumacala ahlukileyo la esithetha nawo. Davide lejoni elamlwela uSawule igameni likaThixo. Nkosi yami. Lifuna ukumisa isizwe sakulo ngokwendlela uThixo afuna ngayo. Sawule kwelakhe icala lijoni eloyikwa ngabantu bakaThixo. Bangabathi. Kwakuthiwa uSawule uyeza noHananiya selethethe noThixo. Yaqonda into yokuba andinawusondela kulaa ndoda ngoba lijoni elikwaziyo ukulwa elo. Nkosi yami. Abantu mhlawumbi banokuva imbali kaDavide ngexesha selenkumkani ngalo babeyazi into yokuba uDavide asiyo ndawo yokudlalela, nabantu kwicala likaSawule besazi into yokuba uSawule asiyo ndawo yokudlalela, kodwa uThixo uyawavelela la majoni omabini ngendlela ezehlukileyo. Bantwana bahle bakaThixo, ithi loo nto nokuba ulwele eliphicala uThixo akekho kude into yokuba angangafikeleli kuwe. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa uba ulijoni lobulungisa uThixo kukho indawo aza kulungiselela yona into yokuba wena ube nendlu aza kumisela yona uThixo. Kodwa ubulijoni labangendawo uThixo uza kubetha ulale ngophotho kube ngona aqala ukukusebenzisa uThixo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba uThixo uyawavelela amajoni. uThixo akanandawo angangeni kuyo. Bantwana bahle bakaThixo, usenzonzobuleni yokungcungcuthekiswa, kodwa wena ubumele igama likaThixo. uThixo ufika apho azokunyundula uThixo ayiguqule imeko, akubonise into yokuba ngokubulila ndingakwenza ukwazi uqamba ingoma, kunjalo nje ngokubube kunzima ndingakwenza ubone uvuyo. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa wena ukuba ngumngcungcuthekisi ndiza kuthatha kule ndawo kuyo ndikubeke phantsi ndikubonise into yokuba kakade uThixo into emele ukumantelwa. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko zijonge into yokuba wena indlela okanye indawo olwela kuyo ikweliphicala uThixo uza kuthatha akusezantsi kuqala na, okanye uThixo uza kuthatha akusephezulu, ngokuba uThixo uyawavelela amajoni. Uzume kule ndawo yakho usijonge into yokuba ukweliphicala. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba uThixo kona kuzawufika ixesha lokuba le meko kuyo ayiguqule. Uzijonge wena into yokuba ingaba izawuguqulwa ibeke kweliphicala. Bantwana bahle bakaThixo, nobumile kule ndawo kuyo uthi mna andiqhelwa mna, okanye mna andenzwa njalo. Bantwana bahle bakaThixo, ubujoni bakho obo, kodwa kuloo nto yenzayo uzuyazi into yokuba kuzixesha lokuba uThixo akuvelele. Bawo wakuguqula ulila kwam. UnguThixo oguqulayo. Ewe bawo, Ingathi nokumamele utsho unguThixo oguqulayo. Nokuba umhlambi uzibona usoyika, uzibona okanye uzibona ulila namhlanje, kodwa uThixo uza kukuvelela ngoba ungumveleli wethu. Athi umculi wethu wamane ulanda futhi emkhondweni wam, ngoba uThixo umane futhi elanda ekulileni kwethu, ngoba unguThixo oguqulayo. Akwaneni uThixo ukuguqula ukulila kwethu, uguqula nezimilo
zethu sithi besisaziwa elihlobo uThixo aguqule ngoba Nkosi yami. unguThixo oguqulayo uThixo akakhathisanga noba mhlawumbi isimilo sakho besinjani na Nkosi bana yami. bakhe bedinga ubusithi awungena abantu oyike babheke eceleni bana bakhe bedinga kodwa unguThixo oguqulayo akakhathalanga Nkosi uThixo yami. noba imeko yakho ubusithi xa ungena elalini ube into yokuhlekisa bana bakhe bedinga ngoba izinto zakho azihambi kakuhle ulala ebusuku enyembezi uvuke ngazi inyembezi bana bakhe bedinga kodwa likhona ixesha apho Nkosi khona yami. uThixo aguqulayo Aguqula ngoba uThixo. ungumguquli owethu uThixo Bawo ukuba mhlambi sinoyiqukumbela lento uThixo ulungile kubantu bonke uThixo. Nkosi yami. Abantwana bahle bakaThixo selabantu bengalunganga bawunguni kodwa uThixo ulunga kubantu bonke uThixo. Abantwana bahle bakaThixo ngoku wena mhlawumbi uzawuhlala kwesi sichophuqeli kuso uncuncuthekise abantu bakaThixo. Abantwana bahle bakaThixo mhlawumbi noSawule lo bawumnguni wasele eyamkele imeko yakhe into yokuba mna ayikho into endifana ukuyenza kumele qha ndiqhubeke nalento apho ndidibana khona nomntu kaThixo mandimqhawule uqhoqhoqho kuphela ngoba ndiyilento endiyiyo. Kukho abantu abathi anobasajika ngoku ngoba ndihleli ndingulo mntu endinguye. Bantwana bahle bakaThixo kodwa namhlanje sizokuthi selungalunganga uThixo unguThixo olungileyo. Bantwana bahle bakaThixo uDavide mhlawumbi yena uyakwazi ukuyincokola kakuhle lento ngoba uyakubona ukulunga kaThixo kodwa nabantu izinto ezingalunganga kubo. Bantwana bahle bakaThixo uThixo ulungile. Bazalwane bam abathandwa inkosi mhlawumbi uDavide umnguni wayinakuyamkela naye imeko yakhe into yokuba akho mntu ofuna ndiphumelele mna ngoko mandehlale kule nto ndikuyo. abuSawule kwela cala esithi andinamncedwa nto ngoku mandiqhubeke ngale ndlela kodwa uThixo kumntu olungileyo uyavela uThixo afike uThixo kumntu ongalunganga alunga uThixo. Namhlanje sizokuthi sele uzincamile akukhathaliseki nobikweliphi icala imeko yakho kodwa ungazincami kakhulu ngoba uThixo uzawufika ayiguqule lo meko ngoba uThixo ulunge kubantu bonke. bawo ukuva kakuhle Ewe Nkosi yami. Thixo Ulungile uThixo kubantu bonke bantu bonke. Thixo ulungile Nkosi yami kubantu bonke bantu bonke. uDavide ebemazi ukubana uThixo uyathandazwa. Ewe, uSawule Nkosi yami. ndiyaqonda uba mhlawumbi ebengathandazi nokuthandaza Ewe, Nkosi ngoba yami. ebelonyanya bantwana bahle bedinga ikholwa. Ndizawuthi mhlawumbi mzali bantwana bahle bedinga obona umntanakho engangathi akalunganga Hawu, Nkosi akakhathalelanga nalo mthandazo. Ewe, Bantwana bahle bawo. bedinga nithini na bantwana bahle bedinga nisathandaza ngexesha lokuthandaza abegoqozisa bakwala cala ekhitshini ekhangela ukutya kwabo. Ewe, Bantwana Nkosi bahle yami. bedinga okanye abebengxola apha esitratweni esenza unothanda wakhe. Abantu bahle bedinga bade bathi abantu belali abantu bahle bedinga xa bedibana naye ezikoneni babaleke ngoba bazi isimilo sakhe. Kodwa Nkosi yami. sizothi somncama uThixo Somncama abantu bahle uThixo. bedinga ngoba ulungile Ulungile uThixo. uThixo. Abantu bahle bedinga somncama uThixo umhlawumbi abantu bahle bedinga amakholwa abantu bahle bedinga okanye abantu ekuhlaleni abantu bahle bedinga abonwabanga nguye uyangena endlini zabo enza unothanda. Babahle bedinga abantwana abangamantombazana babahle bedinga abonwabanga abantu bedinga ngenxa yakhe babahle bedinga kodwa sizawuthi namhlanje sikumncama uThixo noba umhlawumbi ungamjonga ngathi yintoni na okanye bangamjonga ungangathi akazukuncedakala kodwa wena hlala edolweni Ewe, Nkosi yami. ungamncama uThixo ngoba uThixo wethu ulungile. Ulungile Babahle bedinga uThixo. noba umhlawumbi ngamanye amathuba ulala babahle bedinga ungalelanga babahle bedinga inhliziyo yakho ingangathi iyaqhaqheka babahle bedinga ngoba usemveni bona uDavide eyibonile uba indlu imile ngoku Imile babahle indlu bedinga ngoku. ezakuma neyakhiwe Awu, Nkosi yami. babahle bedinga ibe indlu enesidima babahle bedinga ngoba babahle bedinga umhlawumbi xa ujongiwe indlu yakho ibe ngathi indlu eyinhlekisa Ewe, babahle Nkosi bedinga yami. ibe indlu edelekileyo kodwa likhona ixesha amehlo
bathina azosule inyembezi emehlweni akho ngoba nguThixo lona alungileyo ofika akhupha ichefu lakhe asule inyembezi. Khangela xa esula inyembezi kumama uHana bathina kula mfazi awayinamoya ebunzima. Khangela xa isosula okanye xa isosula inyembezi kumakaYohane bathina xa ingafumani abantwana kodwa ngexesha elifanelekileyo wawufumana abantwana ngoba nguThixo oguqula izinto lona ngoba ulungile uThixo. Mhlawumbi ungambona ngathi bathina akalunganga kuba izinto zakho zingahambi kakuhle. Bathina ungambona ingangathi akaphenduli, ungambona ingangathi nguThixo ongakukhathalelanga lona kuba wona ulala bathina ngenyembezi uphinde uvuke ngazo. Uthi sowuhamba endleleni ungava nemoto bathina ungaboni nabantu ngamanye amathuba kuba amehlo agcwele inyembezi. Mhlawumbi nasecaweni sawuyinto yohlekisa bathina kuba uthi wawuphalaza embilini yakho basuke abantu bahlekise ngawo. Mhlawumbi kuphungwa ngengxaki zakho ngamanye amathuba wasokuqala namhlanje ulungile uThixo uza kukutshintsha ukulila kwakho bekuqamba ngenye imini. Mhlawumbi bathina isidima okanye mhlawumbi bathina i-character yakho imbi ibolile bathina kodwa liyezixesha udibane noThixo. Mhlawumbi xa kuhlangenwe nguwe ohlangana ngegama labantu bathina mhlawumbi imithingi yamabhunga ayihlali ungekho wena. Mhlawumbi imithingi yonothina yokungcungcuthekisa abantu kuqale kufuneka kulindwe wena. Mani masiqale sifonele ubani simbuze uphi ayisinoqala ukuthetha ngobani kuba kekho bathina mhlawumbi bathina ingcwadi zokungcungcuthekisa abantu zihlale kuwe bathina amacebo okungcungcuthekisa abantu akuwe kodwa likhona ixesha apho uThixo aza kubethuwe bathina itshintshe loo nto. Bathi bebuza okanye bathi besondela kuwe emveni bona uvukile wadibana noHananiya bathina yazi ukuthi i-character yakho injani bathina asuke uThixo aguqule bathina imeko yakho bakwazi ukuthi uThixo ufikile bathina uthi hayi mani bazalwane angisekho apha mna uThixo uyakuthanda uyanithanda uThixo bathina bathi ufuna ukuthetha okanye ukuhleba ngomntu bathina uthi bana makhe sincokole ngevesi ethile ngoba ubuwile kuqala waphakama awayile meko ubuyiyo sazuhlangana noThixo mani bathina uphume usayile meko ubuyiyo sazuphakame babanye udibane noThixo bathina uthi uhlangana noThixo uphinde uphume unalenhlebendweni ubuyiyo saze bathina uthi uhlangana noThixo unenhliziyo yembi uphinde uphume unenhliziyo yembi ngoba uThixo unguThixo oguqula imeko ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen.
bawo Yebo. masinikele bawo. Bawo siyacela ke umuntu ongeka subscribe acofe ukusubscribe, umuntu ongeka like okanye oyithanda inkqubo yethu acofe ulike. Umuntu ke othe wayibukela le nkqubo yethu angathi ayisherele nabanye kwenzela ukuthi bayifumane le platform. Abo ke balibalayo bangayicofa la notification bell. Phofu ke nokuba awulibali mani ukwenzela ukuthi ikukhumbuze le nto ucofe i-notification bell kwindawo zonke ke ohamba kuzo. Uthini ngane bakho? So ezindawo ohamba Loo nto leyithethile ke uba eqaleni. Indawo zonke esihamba kuzo uxela ukuthi xa uyabantu abangacawa iyafumaneka ngentsimbi yesihlalo apha ku-YouTube. Ndawumane ke ibhaqa ndihamba nalo bawo wakabonayo. ewe ke bawo. Masele ke sigoduka bazalwane, masibulele kakhulu kumntu wonke ke onikelayo. Samkele Fefe, enkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo, ubudlelwane bomoya ngcwele bungahlala kuthi sonke ide buye inkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen. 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 Ukuba ubuyile ecaweni, le cawa siyenzele wena. Ukuba khange uye ecaweni, ngoyena mntu ebesiyenzele yena le cawa. Ukuba useKapa uhamba noba uThiva, nawe ke le cawa siyenzele wena phaa kwitho. Masibulele ke umntu wonke ke oye wasibukela namhlanje kwicawa yabantu abangacawiyo. Sibulele kumntu wonke oye wasimamela kwindawo zonke eniyena simamela nikuzo. Igama lam ke benguSehlebonani ngami ndedwa, ndihamba noAnele wakamnguni. Masiphinde sidibane bazalwane kwicawa ezayo. Le icawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthandaza uThixo, thandazeka ipapayini. Propayini enkosi. Yo, Papa Yin, Papa Take three. Yin, Papa Yin.